kunola akkana na godhanii isaan baani akkana na godhanii isaan baani animo anarraa hafalatta. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuune hordoftoota fi kabajamtoota keenya jirra gaa alhamdulillah akka sila la qilleensaatu tunna seena jeetiin gubbarraan qabbanirraa narra teessu hordoftoota fi kabajamtoota keenya akkas gaa inshallah ta'ala kunoon hin jira alhamdulillah rabbil alamin akka isaan kaleessa na godhansanii sagartanii turtanii haala keessa ture sagartan alhamdulillah ramana akhwati kuno hankanau dubbachuu dandee hagalatumtu duniyaanis jollen nadin fanis Abdulaziz jollen wajjihunni gaaw mana chida ineti bakkade ingedi isan ittiqamne san de ineti achi manni qollofida gandolla gafannan ege ede khutan indebine mana kanatti nunjani achira debine mas bakka biral la janne isanis banumatu karabirani dema achila la jetuman erge tanuma tanijiddu bilbilan nurda wolte olla intalti olla haboshi takajira mana haboshi sanala dafada khotara manni enyura khafaltan anarra khafaltani anarramo enyu isimmo isinitu tunanti goda isinitu tuwanarra khafala diga ke baccha godan sirabite malaka mandu fiyo rakat yo rakat mandu fina rakat yu mandu fin ya ana turraha fala kunola ana ramanista ana fanista mantana basar raboni kuno mana senani dafa khotan unjatti agalatum to baletin tenya online city malif namni gadi intala malim midan intala ne isa wolgembo armalla na kaysin timte si bene kan kaballa kan yolla tanulla sanu yetani ta dana jarsin irame en or jarsi berjere tamra konga busanu biurne yaw jar isi tu kan tanam ko wanti dai mitidila ke fadu amasla ko mani gafa siba no biur ya khidan kaba tanan arka isani raga kabo mitira geisi anamman tan wallahi lazim jirenya kana gutu jibbetin jira malif ede boda jirenya jibbe janna kan to janna kan na bisituma jirenya ede boda jibbe malif arka raga kabo aras galgala kana yero nuti tirenuti muchanis ga dufeti farala kana godon jannan arranta nanarra lafade boye jartiteti nama kana no gode anamu sumarrai kafala de jeti lafaxe an indisu isasla wallahi cuma isatin faffacas jeti yade garu ya oblis khiyana miti intanti wana kana nagoteti ala khanan mana nujala badde intalti an jarme umaisin qabdu fi haluma isin kesi jirtu ayin behu nam jarti nama tanu mana mano gonamtu jarti nama ni no gonamni an jarti tiya miti je aranta naga nojin ana fi dunya wajin heddutak dema ture inshallah ani ala saati fi miskinu masa yero lalu garu akka kaysa garasa isa rabbi beha huma miti akka faana ballefatas deme wan fadeste ammo an isan qabinsi arran isan qabifi daychinan isan deesan ara nambasu malif isan gochi isan nagodudaf sila yaadani dufanitti warra olla khiyasanin amma ismuko fakaysa qabdani ismuko fayitani mes la isan sadenu ida jiran isan sadeni ida jiran azirani mokono mana kana kaysa jirani mana kana kaysa fi alhamdulillah ana mando be barsa mana bi mujollen tanes mana boy san jira isan qabi mana kana kaysa jiran boy isitti sawo woyotida namni garu ilmi nama kun walla yo haqan dente rabbi irmesan
rabbiin irruma isaa dalagaa anda inni dalagaa mataan hunduu dhukkuboone amma dhukkubamoo beekaatum du'aan jireenya hayyalaa godhaaf kan walatti mataan goonasi shira ummanni kun dalagu jira dhageeffadhu moo ani hin beeku rabbii anaaf irraan ol kan booti jaarsi ani hin beeku jaartii tiyyaa miti jaarsi dhageeffadha yaa jaarsi waan jaarsi daun kiyama sana fujartisan maka jarsasan takafra busu takadamu wazni maribad la jarsi jani wonni si wonti godoni mi jarsi ani beeku jarti tiyamiti dema da ka fayitan goda da jeti bar isi ugaddi se bar wonni man isi rae gaddu injirtu je bar khanan boda ay inni damu qaba ni isas bar da gefad yo takka maka jartu ma ana firra busu yo shiran demu jirate sibra de se jar sette ilmotatin gabecha sibra baade namo doite mana namaje buti namaje gumo yo shiran demu jirate na orduftu ta khawayamta ta khiyaga inshallah ani qabisi khanifi arra an malif irgudda hamile dunu matutu isumatana dawani midani to ammas ison cisu jiru ega mana khamar ragale jalana deemsise achi dhaynaga tamam isin kana tirimi mali baga hada onu isi mal dom disa faran dome maka khiyam faran dome kabitino jibe manata etan dorkite arat khon khobais of mal dunia ko man dagi araba dabar arab bayate demu jirti sini siti inshallah amalle aran mo bana aribon kenya afan kabu awalakin aran tana malin damachu barbade sinun darati zedi dambisadi anamma zedi dambisadi زيدا فيستالا كانت فيستالا بيسانيتي كانت فيستالا ربيسو فيستالا ربيسو نيسان انا روني دامو تشوفدو خلاص فران دويتنيس مداز بشيستان لا والله انتوني نمان جرا الحمد لله رب العالمين وني سيفتن جرتو حركه خيسان غرو الرسلانا دالا تكنا نغودي جي دبچون انا فقاني ده garu huma miti inshallah taala ani gacha godeti isini raga balada isini miti amadu fanes jirani miti fanes jirani zeytu mo watna ko kabdi ba zeytu danfisani dum itinakan bakka fayyan ni tan anatu tinaka isna nutura baga fayyan ta jahan muti anatu tinaka idet mo hidu masane tanatu tinaka alhamdulillah faralle fayye namne ndom nanjiru de gama dawame amadal dai sabar bo mata kana barburat akka udubshin gasetum bas wannumman biratu injiru wannumman janis injirtu garwa namne de gurba kana rake betani fayye amma isan wan fayyumman qabana mo afatu bar qaruran gidara doite gidara rata cetu tunna face male sila qaruran sanna doite atachinka ayenyu bo takka sila dama na doite alhamdulillah rabbil alamin ajjecha rabbi kana dalagan garu ajjecha isani tarabbitu rajala tarabbitin garu an betin jira dubtu dan khamle kanya alhamdulillah rabbi galani agau isinillen galatoma na cina dabbatani heddudak rakacha jirtani amma mo ani inshallah taala man kanya gaida so yonu timbamne mo mi dufe jira lalla akka buutitti akka namu uute bishinga cafakutti cafakudaf mirge qabdan namni isinirra dor kun jiru hanqamma duratu anatu dabbadda abdiin dhaabbadhu dhiisi wanni kun nurraan fakkaattu dhalaa akkana godhanii jee qabu jira duniyaaf abdiis duraa maqeetiin jira maaliifin duraa maqee annatu ukaan namaan dhalaa nama barbaade firaan dorgo jee ati akka keeffadhan ismaarreetti ana duraa maqaa jaan ana akka buutitti mamee dhalaa dhala miti ana akka buutitti ma yookaan sambar wannummaan isi gaafataniif hin jirtu wannummaan isaaniif forsaa kannanii isaaniif wanti ijaan takka illee hin jirtu hordoftotaaf qableentota keenya maqaa isaanii ol ba'anii qilleensa kana gubbarratti dubbachuun maaliif jechuun hin barbaachisu wanni kana jabaata kun jiru amma laa wannummaan akkana jaamaa yeroo itti qabanii fi yeroo kannuufiin numa hin barbaachisu yeroo kannuufiin numa hin barbaachisu isaan gaddeebisanii biyyee zeeti dabsee itti naqee singirsiisa otunni mal jarti tedi miti yaake jarti tedi tana jarti janneti jirenya khella gudenti male wan jartu ma hin kabdu arora jartu ma hin kabdu khofon khayitun jarsu man kunu walmanu jirenya khela ko yan
way sila garuu uumamti inshallah ani akka isaan na godhanii garuu garaan kiyya nan qabbanoone uumamti Ugaasanii maaltu si dhagahame? maal waan kallitiin ollaa dhuftee jechuu isii yeroo takka dhageessan booda maaliin quba qaban eegee isiin bishaan irra neeyitee maal jettee dhaama bartiqqishu mala kana gubbaa nagartuu laal bakka kanaa bootaan na dho'a uumamti inshallah taalaan dachaa godhee dachaa isaan sadeenuu ammas dhiigaa wajjiin fide isiniif isaan sadeenuu mataa basheessee maal abbaa isaanii isaan jennee abbaa isaanii Isaan gati isaan ni beekan. Nuti namuma isaan kana dhiisaan hojii godhan namtichuma sana jira waan afnu. Isaan jaanii gurratti godhan. Isaan jaanii wanni gurratti godhan jiru. Abbaa fadhanuu gartee muka kaayanii firaa dhorkan boona namni namaaf dhiiga jeen jiraatu. Naashida miti. Dhalaadha jennee harkarra qaqqabu garuu dhugumaaniin irraa qabu jira amma immoo hoffaa keessa dawaniiti jibbaan. Nagariiti akka isin jiran akka isin ayaan gone goru wanummaan dhageeffadhu qilleensa kana gubbatti hordoftoota keenya mataa dhukkubsine ifillee mataa dhukkubsine an lallabaa amma beekadha yoo isinii yonnettan taate isinis anis hundu namaan itti bitee namaan akka isaan miicanii micciiranii garte kilmaan dubbisan asii yaa'idhanii fuudhanii biyyi biraa keessan isaan dhaabama godhan maaliif akkuma isaan maallaqa kannanii bobbaasu jiranitti nama maallaqa kafalanii irrichi deemanii irras deemanii dhaabama godhanii Amantaa irra deema. La isini miti nama isaan biiriin irra dalaga. Fuula haariyaan. Akkasitti aramboo waan. La akkasitti aramboo akkasumatti ni arambaa ilma. Akkasumatti ni arambaa. Ayyoo harkummaan kiyya kan intala gala guddaa. Dhala amma duraatis ati gubbarraa ijjineetuma osoo tumichi kan isa waan fakkaatiin deebitee mas nujee guddirti. Mee guutaa kadheecha kan amma booda. Inshallah taala hordoftoota fi kabajamtoota faraan fayyadu. Daawwattoota mataan jeeqinaa cufaamee. Inshallah du'aayidhaan na bira dhaabbadda ammallee du'aayidhaan nufaana turaan dhaamsa keenya nagaan nu jira.